onu Yorgis, kes oli pärit Häädemeestelt, kolis ümber USA-sse juba enne esimest maailmasõda ja elas New-Yorgi poolkandis. Ja siis kutsus tema oma õde ja tema tütart, minu ema, siia 38. aastal ja nad tulidki siis selle kutse peale. Nii et nad tulid üle Rootsi laevaga Gripsholmiga, jõudes siia, ma arvan, septembrikuu 38. aastal. Üks huvitav lugu sellest on, et nad jõudsid siia just enne ühte väga suurt orkaani, mis uputas osa New-Yorgi linna. Nii et ema rääkis, et siia jõudes ei teadnud, kuhu ta on sattunud. Et niisugused suured tormid ja uputused toimuvad kohe. Ema võeti konsulaati tööle sekretärina, New-Yorgi konsulaati. See oli tol ajal, kui oli Johannes Kaiv peakonsul ja Ernst Jaakson abikonsul. Nemad seal istusid ja vaatasid, mis need uudised tulid Eestist, et kuidas okupatsioon toimus ja neil ei olnud midagi aidata siit välja arvatud, et selgeks teha Washingtonis ja siin valitsusele, et see ei ole õige, et te peate kuidagi meid aitama. No. Aga jah, ema rääkis, kuidas seal konsulaadis oli niisugune juhtum, kus isegi tulid kommunistid uue ilma mehed revolvritega konsulaati üle võtma, sellepärast, et nemad olid kommunistid ja kommunistid olid võimus Eestis. Muidugi neid arreteeriti ja visati sealt välja, aga sellised olid need keerulised ajad, kus need diplomaadid, kes siin teenisid, ei teadnud, mis järgmine päev toob, et kuidas nad saavad kõige paremini aidata seda väga kurva olukorda, mis Eestis oli sel ajal. Konsulaat töötas terve aeg, kunagi kinni ei pandud. See oli tänu nõndanimetatud mittetunnustuse otsusele, mis Roosevelt ja tema valitsus tegi, et mitte tunnustada Eesti okupatsiooni. Nii et peale seda, kui tal enam tööd konsulaadis ei olnud, siis hakkas ta rohkem seltskonnatööd tegema. Üks asi, mida ta tegi, oli, teda võeti tõlgiks nõndanimetatud Ellis Islandi, kus pagulaste suured lained hakkasid jõudma 48. aastast peale. Nii et ta seal töötas tõlgina eestlastele. Samal ajal töötas ta ka õpetaja Rudolf Kiviranna kiriku juures abilisena, et ümber asutada, ümber paigutada neid pagulusi, kes selle kiriku kaudu otsisid uut elukohta ja uut töökohta endale. Suurem osa nendest lugud olid head. Tähendab selles mõttes, et positiivne tulemus oli, et rahvas sai ümber asutatud ja olid enam-vähem rahul või väga tänulikud õieti, et nad said siia USA-sse. Mõned aga olid ka kurvad lood selles mõttes, et seal olid mõned küsimused, mida tema pidi tõlkima, kus ta teadis, mis õige vastus peaks olema, aga rahvas, kes vastas Eestist tulnud, ei teadnud ja nad jäid hätta sellega, et ei võetud neid vastu ühel või teisel põhjusel. Ta ütles, et ta tahtis nii väga valesti tõlkida, et ta teadis, et vastus, mida need inimesed pakuvad, ei ole õige, aga ta ütles, et ta lihtsalt ei julgenud seda teha, et ta pidi õieti tõlkima. No peamiselt puudutasid tervise olukorrast, et kas kellelgi oli tuberkuloos või oli varem kannatanud sellega, seepärast, et siin ei võetud väga hästi vastu neid, kellel oli aktiivne see tuberkuloosi haigus, et pandi karantiini või saadeti tagasi.